Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan in tlaih hna. November na 21 zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CDF Palawa ralkap pahnih bomb puah sualnak in hliam an tuar. CNO, CNDF nih Chin hriamtlai dang he ṭangṭi in Tibual ralhrang sakhan lak ding in an kah hna i ralhrang 30 an thihnak kong November ni 19 ah cathanh an chuah. Mawngdaw i November ni 18 ni AA le ralhrang kar kahdohnak ah ralhrang pahra an thi, 15 leng hliam an tuar i hriam tam ngai kan lak khawh tiah AA nih a thanh. Phapum peng ralhrang hna sakhan KNLA nih kahdohnak ah ralhrang paruk an thi i pasarih hliam an tuar timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk rak chim lai. Lengcung tlang channel ah hin nikhat ah voihnih Lai holh thawngchimnak kan ngeih caah like le share zong rak kan bawm ve ding in kan in sawm hna. YouTube zong kan ngeih chih caah kan YouTube channel zong subscribe rak kan tuahpiak ve ding in kan in sawm hna. Phungchimnak lei kan lut hna lai. CDF Palawa ralkap pahnih bomb puah sualnak in hliam an tuar. Chinland Defense Force Palawa Battalion pathum ah a ṭuanmi ralkap pahnih cu raltuknak ca an i timhtuah lio November ni 19 zanlei suimilam pahnih hrawngah bomb puah sual ruangah hliam an tuar. An nunnak caah thinphang ding a um lo tiah CDF Palawa nih theihternak a tuah. Si i thlopnak ah phaisa tampi a dih ding a sinak kong le hliam a tuar i aa thlopmi ralkap dang an umnak kong zong CDF Palawa nih theiternak a tuah chih. CNO, CNDF nih Chin hriamtlai dang he ṭangṭi in Tibual ralhrang sakhan lak ding in an kah hna i ralhrang 30 an thihnak kong November ni 19 cathanh an chuah. Pakhatnak, 2022 November ni 15 zinglei suimilam 5 le cheu tluk ah i thawk in CNO, CNDF nih Tibual ralhrang hna sakhan lak ding in hriamngan, hriamnam hme le drone hna hmang in kan kah hmasa hna i ralhrang lei zong nih hriamngan in an kan kah ve caah kaphnih kar suimilam pathum chung hrawng fak ngai in kahdohnak a chuak. Ralhrang hna an tuar a fah caah zinglei suimilam pakua tluk ah ralhrang hna jet vanlawng pathum tiang a ra i bomb vui tam ngai a rak kan thlak. Cu ni ṭhiamṭhiam zanlei suimilam paruk tluk ah a voilinak raltuknak vanlawng a rak zuang ṭhan i bomb a rak kan thlak ṭhan caah anmah ralhrang sakhan pawng ah a tla i an sakhan pawng i inn pahnih a kaang. Cutin November ni 15 an i khatnak ah dohnak ah ralhrang lei in pariat an thi i kanmah lei in pahnih hliam fak tuk lo an tuar ve. CJDC, CDMC in le PDF Zoland hna he ṭangṭi in kan doh, kahdohnak kan tuah hi a si. Pahnihnak, 2022 November ni 16 zinglei, zinglei ah voikhat le zanlei suimilam pahnih tluk ah voikhat tiin kahdohnak fak ngai in a chuak ṭhan i ralhrang lei an tuar a fah caah zanlei suimilam pahnih le minute 55 ah raltuknak ah hmanmi Mi-35 helicopter hmangin minute 20 chung tluk kahdohnak a tuah. Cutin an i hnihnak kahdohnak ah ralhrang panga an thi i tampi hliam an tuar. Kanmah lei hliamtuar kan um lo. Cu ni ṭhiamṭhiam ah Kalaymyo i CNDF Brigade panga, Battalion pathum le CDF KKG hna i bawm in ralhrang hna an va kah hna i ralhrang pakhat a thi, pakhat hliamfak ngai a tuar. A pathumnak, 2022 November ni 17 zinglei suimilam pakua le cheu le zanlei suimilam pahnih tluk ah kaphnih kar hriamngan in kan i kap i zanlei suimilam pathum le minute 45 tluk ah Mi-35 nih minute 45 chung tluk kahdohnak a rak tuah. Cu zan ah kanmah he ṭangṭi a simi Mountain Eagle Defense Force, MEDF phu nih drone hmangin voi tam taktak bomb a kan thlakpi. Cutin an i thumnak kahdohnak ah ralhrang paruk an thi, tampi hliam an tuar i kanmah lei in pakhat fak tuk loin hliam a tuar ve. A palinak, 2022 November ni 18 zinglei dei maw dei lo ah ralhrang sakhan cu kan kah ṭhan i ralhrang hna nih hriamngan hna hmangin voi tam taktak a kan kah ṭhan. Cutin an i linak kahdohnak ah ralhrang lei pali an thi i kanmah lei in Sikṭi mahmah bomci nih peh ruangah pakhat hliam fak tuk lo in a tuar. A panganak, 2022 November ni 18 ah Tibor sakhan cu lak dingin zinglei suimilam 5 ah kan kah nolh ṭhan hna i ralhrang hna nih an sakhan sungh lonak dingah jet fighter pahnih le Mi-35 panga hna hmangin zinglei suimilam 10 in zanlei suimilam 1 tiang a kan kah. Hi ni kahdohnak ah CDF Lautu he ṭangṭi in kan doh hna. Ralhrang hna nih an tibual sakhan ah thazaang a chap hna i an aa hliammi le a thimi ralhrang ruak hna cu Kalaymyo sizung ah an kalpi hna tiah kan theih. November ni 19 zanlei suimilam 5 ah ralhrang a phan tharmi hna cu Tibual sakhan pawng Bualte khuakam ah kan kah ṭhan hna caah kaphnih kar suimilam pakhat chung tluk kahdohnak a chuah i ralhrang lei in paruk an thih caah zanlei suimilam 6 le cheu in i thawk in ralhrang hna nih cun Bualte khua cu mei in an khangh. Cutin ninga chung kaphnih kar kahdohnak ah drone hmang in bomb lung 300 leng kan thlak khawh i ralhrang lei in minung 30 leng an thi. A thimi chungah hin ralhrang ralbawi zong an i tel ve hna. Mawngdaw i November ni 18 ni AA le ralhrang kar kahdohnak ah ralhrang pahra an thi, 15 leng hliam an tuar i hriam tam ngai kan lak khawh tiah AA nih a thanh. Rakhine ram, Mawngdaw in a chaklei ah ralhrang hna le AA karlak ah kahdohnak fak ngai in a chuah i November ni 18 ni kahdohnak ah ralhrang lei minung pahra an thi i 15 nak tlawm lo hliam an tuar tiah AA nih a thanh. A luancia i ralhrang hna nih an rak sunghmi le an rak chuahtakmi sakhan hna cu lak ṭhan dingin vanlei kahbawmhnak le hriamngan kahbawmh bu in an sakhan ṭhing hna ah hmunhma lak ṭhan dingin an i timhtuah caah AA he kahdohnak a chuah hi a si. Mawngdaw in a chaklei Cingchawng Leppaintawng le Wailah tlang hrawngah kahdohnak a chuah hi a si tiah an langhter. November ni 18 ah ralhrang ṭamah 77 kuttang 105 battalion hna cu AA ralkap hna umnak Mawngdaw chaklei Watching khua lei ah rallam an sial caah chun suimilam 12 ah i thawk in kahdohnak a chuah hi a chuak i suimilam 4 chung tluk kahdohnak a chuah hnuah ralhrang hna cu an zaam i cu chung kahdohnak ah ralhrang pahra an thi i 15 hliam an tuar hi a si. Cu kahdohnak ah AA lei in pakhat a nunnak a liam ve i panga hliam an tuar tiah an langhter. Ralhrang hna nih kahdohnak a chuahnak hmun ah raltuknak vanlawng le hriamngan hna in kah an bawmh len hna nain atu tiang ahcun cu hmunram cu AA nih kan tlaih khawh rih tiah an langhter. Ralhrang hna nih hin kahdohnak a chuahnak lawng si loin tualchung mipi umnak hna lei zongah kahdohnak a tuah. Ralhrang hna nih Rakhine ram le Paletwa ram chungah ralkap thazaang le hriam thazaang hna a chap cuahmah caah kaphnih kar kahdohnak fak chinchin in a chuak khomi a si caah mipi hna nan himnak dingah tlung bomb khor hna i cawh cio uh tiin AA nih mipi sinah theihternak zong a tuah chih. Phapun peng ralhrang hna sakhan KNLA nih kahdohnak ah ralhrang paruk an thi i pasarih hliam an tuar. Kayin Dam, Phapun peng i ralhrang hna umhum khualnak sakhan cu KNLA nih luhhnawh in an doh hna caah ralhrang paruk an thi i pasarih hliam an tuar tiah KNU Mudaw thawngzamh nih a langhter. November ni 18 i Phapun peng chung i a ummi ralhrang hna Letu sakhan cu KNLA phu hna nih a thli in luhhnawh in an va kah hna caah ralhrang lei in minung pakhat a thi tiah theih a si. November ni 17 zinglei suimilam 6 le cheu tluk ah KNU Brigade 5 KNLA Battalion 102 in ralkap hna nih ralhrang hna Tetphyu Kalung sakhan cu luhhnawh in an va kah ṭhan hna caah BGF in paruk a thi i pasarih hliam a tuar tiah KNU Mudaw thawngzamh nih cun a langhter. Atu lio ah hin KNLA le ralhrang hna kal ah atu le tu kahdohnak a chuak cuahmah i 1996 hnulei ah ralhrang hna nih an rak lakmi KNLA sakhan hna KNLA nih an lak ṭhan cuahmah tiah a langhter chih. Mandalay Shan eidin dawr ah ei a ding liomi Pyusawṭhi chungtel Cawci cu an kah thah i a thilri pawl zong an lakpiak. Mandalay ramṭhen Maha Aung Me peng Shan eidin dawr ah a ei a ding liomi Pyusawṭhi chungtel Cawci cu an kah thah i amah sinin kutkhih, namte le a dang thilri pawl zong kan lak khawh tiah Mandalay Guerrilla phu STF MDY phu sinin theih a si. November ni 20 zinglei suimilam 7 le minute 50 hrawngah sac thawng petu zong a si i Pyusawṭhi chungtel zong a simi Cawci cu number 9 palek sakhan in a rak ṭin i Mandalay lam 76 pawng i a ummi Shan eidin dawr ah a ṭhut lioah STF MDY phu hna nih meithal in voihnih tiang an kah i an kahnak hmun ah a thi colh. Mah Pyusawṭhi Cawci sinah hin tangka tingli, Kutkhih pahnih, phone lung hnih, tuknak fung pakhat, khalau in hmehmi namte le a dang thilri pawl zong an lak khawh tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Ṭiningtari ramṭhen Lawnglung peng ah November ni 16 ni zanlei suimilam 5 le cheu ah Pyusawṭhi chungtel a simi Ku Phiu cu Dawei peng mipi vengtu ralkap phu DDT hna nih meithal in voi nga tiang an kah caah a thi tiah theih a si. Pyusawṭhi chungtel Ku Phiu cu Dawei peng Kayap Pin sang i a ummi Pyusawṭhi hruaitu U Aung Sing i a hnuzul a si. Pyusawṭhi chungtel a simi Ku Phiu hi Kasapin peng i a ummi PDF ralkap chungtel i a pa sac ralhrang pawl nih an thah lio zongah amah hi lam hmuhsak tu a si pinah Wabia khuami Daw Khin Chu sac ralhrang pawl nih an thah lio zongah sac sinah aa tel vemi a si. DDT phu hna nih ralrin peknak an tuah lengmang ko nain a duh lo caah Dawei mipi vengtu ralkap pawl nih an kahnak a ruang hi a si tiah theih a si. Yi Tamphiu Zayat lampi cungah ralhrang bomb puahhnawh an tong, pariat an thi. Tansi zongah Pyusawṭhi pawl bomb puahhnawh an tong, pariat an thi ve. Yi khua in Tamphiu Zayat lei ah a kalmi ralhrang hna motor thluan cu tualchung hriamtlai phu nih bomb in voithum tiang an puahhnawh hna caah ralhrang pariat an thi tiah thawng theih a si. November ni 19 zinglei suimilam 9 le minute 40 tluk ah Yi in Tamphiu Zayat khua lei ah a rak kaimi ralhrang hna motor pasarih cu Kuanceih le Kaning Kamawh khua kar an phak ah tualchung hriamtlai Ṭawngyo phu nih a voikhatnak bomb in an puahhnawh hna caah ralhrang pahnih an thi. Suimilam 11 le minute 17 tluk ah Tamphiu Riariak khua in lam humhimnak a lakpiaktu ralhrang hna cu a voihnihnak bomb in an puahhnawh ṭhan hna i ralhrang pali an thih lengah pahnih hliam an tuar. Cu ni ṭhiamṭhiam chun suimilam 12 le minute 50 tluk ah Ye in Tamphiu Yayat lei ah a rak kaimi ralhrang hna cu Belamain khua an phak ah a voithumnak an puahhnawh ṭhan hna caah ralhrang pahnih an thi chap. Cutin November ni 19 nikhat chung i bomb lungthum puahhnawhnak ah ralhrang lei pariat an thih hi a si tiah Ṭawngyo Guerrilla phu nih cun an thanh hi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in November ni 18 lioah Tansi peng Sinking khuakam ah zanṭim i a rak chuakmi Pyusawṭhi hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih bomb in an puahhnawh hna caah pariat an thi tiah theih a si. Cutin bomb a puahhnawhtu hna cu Guerrilla Warfare, KPG, TSR, Shwebo District Battalion 10, Tansi Tiger Battalion 26, PLA le Myone Pala Phah phu hna i bawm in tuahmi kahdohnak a si tiah thawng theih a si. Lawnglung khua ah ralhrang nih a ruang um loin cycle aa citmi an kah hna caah mino pahnih nunnak a liam. November ni 20 ah Ṭining ramṭhen Lawnglung khua sizungpi pawngkam ah chekhlatnak a tuahtu ralhrang hna nih cycle aa citmi mino pahnih hna cu a ruang um loin an kah hna i an tlaih hna tiah thawng theih a si. Zanlei suimilam 2 tluk ah Tabia khua in Lawnglung khua lei ah a rak kaimi unau hna cu ralhrang nih an kah hna caah a upa Mawng Aung Wei Yang kum 14 cu a thi i a hnu ah a ṭhumi a naunu Yunpi Tazing kum 12 zong hliamfak taktak a tuar tiah thawng theih a si. A dang mino pahnih zong ralhrang hna nih an kah ve hna caah min theih lomi pakhat cu a thi ve i pakhat pakhat cu an tuk an velh hnuah ralhrang nih an kalpi tiah theih a si. Cutin ralhrang nih a ruang um loin kah ruangah mino pahnih nunnak a liam hi a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik chun e, kan kir ṭhan lai.